Dumikit sa akin to, linta ata to eh. Dumikit sa tuhod ko, muntik na ako sumemplang. Hayop na yan. Trail pa. Di ako na-inform. Trail pala dito. Nakalinis ko lang ng bike ko eh oh. Langya, ayan. Putik na naman. Ganda. Grabe ahon. 19% gradient. Pati pa uwi. May ahon rin. Ganda naman ng view. Grabe ahon dito. 18% gradient. Yun yung ano, Wapadam. Dulo na to. Ganda ng view. Yan. 156 meters above sea level. Ganda oh.